Hello, good morning dear students. Today we continue the classes unit 10 professions. We already know the name of the professions. Listen now dear students, name of the professions and also the what is your papa doing and next to what you became when you grow up. Okay, today we take the page number 119. See dear students, 119, the three little pigs, there is giving their story. See, listen students, they giving the pictures of the story. I tell you, you have to watch the page 119. Dear students, the three little pigs. See dear students, in first page, see, once there lived three little pigs. Dear students, yes, dear students, the first one, see this one, what's that? Once three little pigs wanted to build a separate house of their own. All are building their own house. So these three pigs also decided to build their houses. Okay. Next, the first pig built a house of straw. See, listen students. First ಬೇಗ ಬಿಲ್ಟೆ ಸ್ಟ್ರಾ ಸ್ಟ್ರಾ ಮೀನ್ಸ್ ಕಡ್ಡಿಗಳಿಂದ ಆಗಿರುವಂತಹ ಮನೆಗೆ ಸ್ಟ್ರಾ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ ಸೊ ದ ಫಸ್ಟ್ ಪಿಗ್ ಬಿಲ್ಟ್ ಎ ಹೌಸ್ ಆಫ್ ಸ್ಟ್ರಾ ಓಕೆ ಎ ಬಿಗ್ ಬ್ಯಾಡ್ ವೂಲ್ಫ್ ಕಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಹುಫ್ಡ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಪುಫ್ಡ್ ಅಟ್ ದ ಹೌಸ್ ಸಿ ಇಸ್ ಈಸ್ ದ ವೂಲ್ಫ್ ವೂಲ್ಫ್ ಮೀನ್ಸ್ ತೋಳ ಕಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ Woofed and puffed at the house. The house fell down. The wolf ate up the little pig. Ate up the little pig. This one is completed. He ate the little pig. Okay. Next, the second pig built a house of a stick. See dear students, stick. Stick means kaddigalu. Built a stick. ಸ್ಟಿಕ್ಸ್ ಕಡ್ಡಿಗಳಿಂದ ಕಟ್ಟಿರುವಂಥ ಮನೆಗೆ ದ ಸೆಕೆಂಡ್ ಪಿಗ್ ಬಿಲ್ಟ್ ಎ ಹೌಸ್ ಆಫ್ ಎ ಸ್ಟ್ರೀಕ್ಸ್ ದ ಪಿಗ್ ದ ಬಿಗ್ ಬ್ಯಾಡ್ ವುಲ್ಫ್ ಕಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಹುಫ್ಡ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಪುಫ್ಡ್ ಅಟ್ ದ ಹೌಸ್ ದ ಹೌಸ್ ಫೆಲ್ ಡೌನ್ ದ ವುಲ್ಫ್ ಏಟ್ ಅಪ್ ದ ಸೆಕೆಂಡ್ ಪಿಗ್ ದಿಸ್ ಪಿಗ್ ಆಲ್ಸೋ ಏಟ್ ದ ಸೆಕೆಂಡ್ ಪಿಗ್ ವುಲ್ಫ್ ಏಟ್ ದ ಸೆಕೆಂಡ್ ಪಿಗ್ ಓಕೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕಮ್ ಟು ದ ಥರ್ಡ್ ಪಿಗ್ built a house of bricks. Bricks means doppadantha kaddigalige bricks doddadantha bricks galalli kattitu bricks means ittige ittige inda kattiruvanta manage bricks anta heltivi. The third pig built a house of bricks. See dear students, see, built a bricks ittige anta katte mane kattu ittige. The big bad wolf come and hoofed and puffed at the house, but the house did not fall at all. The wolf climbed down the chimney to get the pig. The pig kept a pot of hot water in the fireplace right bench the chimney. The big bad wolf fell into the hot water and died. The third pig lived happily ever after. See dear students, there was a three pigs. Okay, see, they lived a three pigs. There lived a three pigs. Okay, they decided to build a house. The first pig uses the straw and built the house. Okay,
ದೆನ್ ಎ ಬಿಗ್ ಅಂಡ್ ಬ್ಯಾಡ್ ವೂಲ್ಫ್ ಹುಫ್ಡ್ ಅಂಡ್ ಪುಫ್ಡ್ ಆಫ್ ದ ಹೌಸ್. ಅಂದರೆ ಆ ಒಂದು ತೋಳ ಇದೆಯಲ್ಲ, ಆ ತೋಳ ಏನು ಮಾಡುತ್ತೆ, ಆ ಮನೆಗೆ ಸ್ಟ್ರಿಕ್ಕಿಂದ ಸ್ಟ್ರಾದಿಂದ ಮಾಡಿರುವಂತಹ ಮನೆಗಳಿಗೆ ಏನು ಮಾಡುತ್ತೆ, ಉಫ್ ಉಫ್ ಅಂದಾಗ ಮನೆ ಬಿದ್ದು ಹೋಗ್ಬಿಡುತ್ತೆ. ಆವಾಗ ಆ ಪಿಗ್ಗು ತಿನ್ಕೊಂಡು ಉಡೋ ಹೋಗ್ಬಿಡುತ್ತೆ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸೆಕೆಂಡ್ ಪಿಗ್ ಏನು ಮಾಡ್ತು, ಅದು ಕೂಡ ಒಂದು ಮನೆ ಕಟ್ತು ಕಡ್ಡಿಗಳ ಸಹಾಯದಿಂದ. ಸಿ, ಕಡ್ಡಿಗಳ ಸಹಾಯದಿಂದ ಮನೆ ಕಟ್ತು. ಅದನ್ನು ಕೂಡ ಅದೇನು ಮಾಡ್ತು ಪಿಗ್ಗು, ಬ್ಯಾಡ್ ವೂಲ್ಫು ಬಿಗ್ ವೂಲ್ಫ್ ವೂಲ್ಫ್ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಹುಫ್ಡ್ ಅಂಡ್ ಫುಫ್ಡ್ ಅಂದಾಗ ಆ ಮನೆಯೂ ಕೂಡ ಬಿದ್ದು ಹೋಗುತ್ತೆ. ಆವಾಗ ಎರಡನೇ ಪಿಗ್ಗನ್ನು ತಿನ್ಕೊಂಡ್ಬಿಡುತ್ತೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಇದು ಮೂರನೇ ಪಿಗ್ ಏನು ಜಾಣತನ ಮಾಡ್ತು ಗೊತ್ತಾ, ಸೊ ದಟ್ ಒನ್ ಪಿಗ್ ವಾಸ್ ಯೂಸಸ್ ದ ಬ್ರಿಕ್ಸ್, ಬ್ರಿಕ್ಸ್ ಮೀನ್ಸ್ ಇಟ್ಟಿಗಳನ್ನು ಯೂಸ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟು ಮನೆ ಕಟ್ಕೊಳ್ತು. ಆ ಮನೆ ಗಟ್ಟಿಯಾಗಿರೋದ್ರಿಂದ ಅದು ಕೂಡ ಏನು ಮಾಡುತ್ತೆ, ಸಿ ಹಾಂ, ಸಿ ದ ಯೂಸಸ್ ಬಿಟ್ಸ್ ದ ಸ್ಟಿಕ್ಸ್ ದಟ್ ಒನ್ ಆಲ್ಸೋ ಹುಫ್ಡ್ ಅಂಡ್ ಪುಫ್ಡ್ ದಟ್ ಸೆಕೆಂಡ್ ಪಿಗ್ ಆಲ್ಸೋ ಡ್ಯಾಡ್. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ದ ಥರ್ಡ್ ಪಿಗ್ ವಾಸ್ ಬಿಲ್ಟ್ ದ ಹೌಸಸ್ ದೇರ್ ವಿತ್ ಬ್ರಿಕ್ಸ್, ಇಟ್ಟಿಗೆಯಿಂದ ಮನೆ ಕಟ್ಟಿದಾಗ ಸೇಮ್ ದ ಬ್ಯಾಡ್ ವೂಲ್ಫ್ ಹಿಫ್ಡ್ ಅಂಡ್ ಪುಫ್ಡ್ ಹಿಫ್ಡ್ ಅಂಡ್ ಪುಫ್ಡ್ ಆಫ್ ದ ಎಸ್ ಹೌಸ್ ದ ಹೌಸ್ ಡಿಡ್ ನಾಟ್ ಫಾಲ್ ಡೌನ್. ಸೊ ಅದೇನು ಮಾಡಿಬಿಡ್ತು, ಚಿಮಿನಿ ಇರುತ್ತಲ್ಲ, ಚಿಮಿನಿ ಮೇಲಿಂದ ಕೆಳಗಿಂದ ಇಳಿಬೇಕು ಅಂತೇಳಿ ಮೇಲೆ ಹತ್ತಕ್ಕೆ ಹೋಯ್ತಾಗ ಥರ್ಡ್ ಪಿಗ್ ಏನು ಮಾಡ್ತು, ಅದು ಚಿಮಿನಿ ಹತ್ತಿರ ಬಿಸಿ ಬಿಸಿಯಾಗಿರುವಂಥ ನೀರು ಕುದಿತಾ ಇರುವಂಥ ಬಿಸಿ ಬಿಸಿ ನೀರನ್ನು ತಂದುಬಿಟ್ಟು ಅಲ್ಲಿಟ್ಟು ಅವದು ಡೈರೆಕ್ಟಾಗಿ ಅಲ್ಲಿ ಚಿಮಿನಿ ಇಳಿದ ತಕ್ಷಣ ಅದರೊಳಗೆ ಬಿದ್ದುಬಿಟ್ಟು ಸತ್ತೋಗ್ಬಿಡ್ತು. ಅವಾಗ ಖುಷಿ ಖುಷಿಯಿಂದ ಥರ್ಡ್ ಪಿಗ್ಗು ಸಂತೋಷವಾಗಿ ಇತ್ತು ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಡಿಯರ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್, ದಿಸ್ ಈಸ್ ದ ಸ್ಟೋರಿ ಆಫ್ ದ ತ್ರೀ ಪಿಗ್ಸ್ ವಿತ್ ಪಿಕ್ಚರ್ಸ್. ಓಕೆ, ಎಸ್ ಡಿಯರ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್, ಎಸ್ ಕಮ್ ಟು ದ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪೇಜ್. ಸಿ ಸಿ ಎಸ್ ಓಕೆ, ಸಿ ವಾಟ್ ಆರ್ ಗಿವಿಂಗ್, ಟೆಲ್ ದ ಸ್ಟೋರಿ ಆಫ್ ದ ತ್ರೀ ಲಿಟ್ಲ್ ಪಿಗ್ಸ್ ಅಗೇನ್. ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್ ಐ ಆಲ್ರೆಡಿ ಟೋಲ್ಡ್ ತ್ರೀ ಲಿಕ್ಸು, ಎಸ್ ಸರ್ಕಲ್ ದ ಪಿಕ್ಚರ್ ದಟ್ ಅಪಿಯರ್ ಇನ್ ದ ಸ್ಟೋರಿ. ಸರ್ಕಲ್ ದ ಪಿಕ್ಚರ್ ವಾಟ್ ವಿ ಸಿ ಇನ್ ದಟ್ ಸ್ಟೋರಿ, ವಾಟ್ ವಿ ಸಿ ಇನ್ ದ ಪಿಕ್ಚರ್ ಸರ್ಕಲ್ ಇಟ್. ಓಕೆ, ಎಸ್ ಓಕೆ, ವಿ ಸರ್ಕಲ್ ದ ಪಿಕ್ಚರ್, ಎಸ್ ವಿ ಟೇಕ್ ದ ಸರ್ಕಲ್, ಎಸ್ ವಾಟ್ ವಿ ಫಸ್ಟ್ ಒನ್ ಇಸ್ ದ ಪಿಗ್, ಎಸ್ ವಿ ಆಲ್ರೆಡಿ ಸಾ ದ ಪಿಗ್ ಇನ್ ದಟ್ ಸ್ಟೋರಿ. ಓಕೆ, ಎಸ್ ದ ಸೆಕೆಂಡ್ ಒನ್ ಇಸ್ ರ್ಯಾಬಿಟ್, ನೋ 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 ವಿ ಡೋಂಟ್ ಸಿ ದ ರ್ಯಾಬಿಟ್. ದ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಒನ್ ಎಸ್ ವೂಲ್ಫ್ ದ ಬ್ಯಾಡ್ ಬಿಗ್ ವೂಲ್ಫ್, ಆಲ್ರೆಡಿ ವಿ ಸಾ ಇನ್ ದಟ್ ಸ್ಟೋರಿ, ಎಸ್ ವಿ ಸರ್ಕಲ್ ಇಟ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬ್ರಿಕ್, ಎಸ್ ವಿ ಸಾ ದಟ್ ವಿ ಯೂಸಸ್ ದ brick in the built their houses. And the next one, the house, we don't see that. And the fourth last one is yes flower, we don't see that the flower in that story, yes or no, yes this one is how to circle. Okay, yes, go to the next page. Here there is the story with telling. Dear students, you have to observe and keep the finger following the what we read the following the words, you have to keep it and follow me. Okay dear students, yes let's start. First I read it, next you continue the reading 4 to 5 times. There is very easy, simple and small story dear students. Okay, yes we start. The three little pigs. Okay, yes, keep the finger, I read it in first para. Once three little pigs wanted to build separate house of their own. The first pig built a house of straw. A big bad wolf came and woofed and poofed at the house. The house fell down. The wolf ate up the little pig. I think we have to understand. Okay, the first para is completed. We already see, listen that story. Next come to the second para. The second pig built a house of streaks. The second bid how to build there, they uses the streaks.
means kaddigalu. The big bad wolf come and puffed at the house. The house fell down. The wolf ate up the second pig too. ನೋಡಿ, ಫಸ್ಟ್ ಪಿಗ್ಗು ಸ್ಟ್ರಾದಲ್ಲಿ ಮನೆ ಕಟ್ಟಿದ್ದು ಕೂಡ ಉಫ್ ಉಫ್ ಅಂದಾಗ ಬಿದ್ದೋಯ್ತು, ಫಸ್ಟ್ ಪಿಗ್ಗನ್ನ ತಿನ್ಕೊಂಡೋಯ್ತು. ಸೆಕೆಂಡ್ ಪಿಗ್ಗು ಕೂಡ ಕಡ್ಡಿಗಳಿಂದ ಮಾಡಿದಂಥ ಮನೆ ಕಟ್ಟಿತ್ತು, ಅದನ್ನು ಕೂಡ ತೋಳ ಏನು ಮಾಡುತ್ತೆ, ಉಫ್ ಉಫ್ ಅಂತಂದಾಗ ಅದು ಬಿದ್ದೋಗುತ್ತೆ, ಸೆಕೆಂಡ್ ಪಿಗ್ಗು ತಿಂದುಬಿಡುತ್ತೆ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ದ ಥರ್ಡ್ ಪಿಗ್, ಥರ್ಡ್ ಪ್ಯಾರ. ದ ಥರ್ಡ್ ಪಿಗ್ ಬಿಲ್ಟ್ ಎ ಹೌಸ್ ಆಫ್ ಸ್ಟ್ರೀಕ್ಸ್. ದ ಪಿಗ್ ಬ್ಯಾಡ್ ವೂಲ್ಫ್ come and hoofed and puffed at the house, but the house did not fall at all. The wolf climbed down the chimney to get the pig. The pig kept a pot of hot water in the fireplace right bench the chimney. The pig bad wolf fell into the hot water and died. The third pig lived happily ever after. ಥರ್ಡ್ ಪಿಗ್ ಏನು ಮಾಡುತ್ತೆ, ಸೋ ಇವೆರಡೂ ಪಿಗ್ಗಿಂದು ನೋಡ್ಕೊಂಬಿಟ್ಟು ತನ್ನ ಮನೇನ ಬ್ರಿಕ್ಸಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಮನೆ ಕಟ್ಟುತ್ತೆ. ಅದೇ ಥರ ಉಫ್ ಉಫ್ ಅಂತ ತೋಳ ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟು ಉಫ್ ಉಫ್ ಅನ್ನತ್ತೆ, ಅದು ಬೀಳಲ್ಲ, ಅಯ್ಯೋ ಬೀಳಿಲ್ಲ ಅಂತ ಅದು ಮೇಲೆ ಹತ್ಬಿಟ್ಟು ಚಿಮಿನಿ ಒಳಗಸಿಂದ ಒಳಗೆ ಹೋಗೋಣ ಅಂತ ನೋಡುತ್ತೆ. ಅದು ಥರ್ಡ್ ಪಿಗ್ ಏನು ಮಾಡುತ್ತೆ, ಬಿಸಿ ಬಿಸಿ ಕಾದಿರೋ ನೀರು ಬೆಂಕಿ ಹಾಕ್ಬಿಟ್ಟು ಬಿಸಿ ಬಿಸಿ ಕಾದಿರೋ ನೀರಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿಡುತ್ತೆ. ಚಿಮಿನಿ ಇಳಿತಿದ್ದಾಗಲೇ ಅದರೊಳಗೆ ಬಿದ್ದುಬಿಟ್ಟು ದ ಬ್ಯಾಡ್ ವೂಲ್ಫ್ ಏನಾಗುತ್ತೆ, ಸತ್ತೋಗ್ಬಿಡುತ್ತೆ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಅದು ಥರ್ಡ್ ಪಿಗ್ಗು ತುಂಬ ಖುಷಿ ಖುಷಿಯಾಗಿ ಮುಂದೆ ಜೀವನ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಹೋಯಿತು ಅಂತ. ದಿಸ್ ಈಸ್ ದ ಸ್ಟೋರಿ ಡಿಯರ್. ಓಕೆ, ದಿಸ್ ಈಸ್ ದ ಸ್ಟೋರಿ. ಹೌ ಟು ರೀಡ್ 4 to 5 ಟೈಮ್ಸ್ ಡಿಯರ್. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪೇಜ್, ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 122. ಹಿಯರ್ ದ ಗಿವಿಂಗ್ ದ ಸಿ ವಾಟ್ ದ ಗಿವಿಂಗ್, ಟೆಲ್ ದ ಸ್ಟೋರಿ ಆಫ್ ದ 3 ಲಿಟ್ಲ್ ಪಿಗ್ಸ್ ಇನ್ ಬ್ರೀಫ್, ಮಾಡಲ್ ದ ರೋಲ್ ಪ್ಲೇ ವಿತ್ ಎ ಪ್ಯೂಪಲ್. ನೋಡಿ, ಈ ಕಥೆಯಿಂದ ನಾವೇನು ಮಾಡಬೇಕು, ಡ್ರಾಮಾ ಥರ ಕನ್ವರ್ಸೇಷನ್ಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ತಾ ಮಾಡಬೇಕು ಡ್ರಾಮಾ ಥರ. ಸೊ ದ ಪೀಪಲ್ ಅನ್ಯಾಕ್ಟ್ ಅಂದರೆ ನಾಟಕ ಮಾಡಬೇಕು ದ ಸ್ಟೋರಿ ವಿಚ್ ಒನ್ ಪೀಪಲ್ ಬೀಯಿಂಗ್ ದ ಪಿಗ್ ಆ್ಯಂಡ್ ದ ಅದರ್ ಪಿಗ್ ದ ಊಲ್ಫ್. ಅದೇ ಥರ ಒಂದು ಮೂರು ಜನ ಪಿಗ್ಸು ಮತ್ತೊಂದು ಊಲ್ಫ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟು ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಸಿ ದ ಸೆಂಟೆನ್ಸಸ್ ಲೈಕ್ ಈ ಥರ ನೀವು ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ ಕಲಿಬೇಕು. ಓಕೆ, ಫಸ್ಟ್ ಒನ್, ಊಲ್ಫ್ ಕ್ಯಾನ್ ಐ ಕಮ್ ಇನ್ ಪ್ಲೀಸ್, ದ ವೂಲ್ಫ್ ಆಸ್ಕಿಂಗ್ ಕ್ಯಾನ್ ಐ ಕಮ್ ಇನ್ ಪ್ಲೀಸ್. ದ ಫಸ್ಟ್ ಪಿಗ್, ನೋ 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 ಮೈ ಹೌಸ್ ಈಸ್ ಆಫ್ ಸ್ಟಿಕ್, ಪ್ಲೀಸ್ ಡೋಂಟ್ ಕಮ್. ದ ವೂಲ್ಫ್, ಐ ಆಮ್ ವೆರಿ ಹಂಗ್ರಿ, ಐ ವಿಲ್ ಕಮ್. ಊಫ್ ಊಫ್ ಫಸ್ಟ್ ಪಿಗ್, ಓ ನೋ ಮೈ ಹೌಸ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಫಾಲನ್, ಪ್ಲೀಸ್ ಡೋಂಟ್ ಈಟ್ ಮೀ. ಊಲ್ಫ್, ಐ ವಿಲ್ ದ ಫಸ್ಟ್ ಪಿಗ್, ಹಾಂ. ಡಿಯರ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್, ದಿಸ್ ಈಸ್ ದ ಅನ್ಯಾಕ್ಟ್ ದ ಸ್ಟೋರಿ, ಮೀನ್ಸ್ ವಿ ಹೌ ಟು ಟೇಕ್ ದ ವರ್ಡ್ಸ್ ಸೆಂಟೆನ್ಸಸ್ ಟು ಟಾಕ್. ದ ಫಸ್ಟ್ ಪಿಗ್ ಸೇಮ್, ಸೆಕೆಂಡ್ ಪಿಗ್ ಆ್ಯಂಡ್ ದ ಲಾಸ್ಟ್ ಪಿಗ್, 3 ಪಿಗ್ಸ್ ಟಾಕಿಂಗ್ ವಿತ್ ಈಚ್ ದ ಟೈಪ್. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಗೋ ಟು ದ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪೇಜ್, ಲಿಸನ್ ದ ಪ್ರೊಫೆಷನ್ಸ್ ವಾಟ್ ದ ಗಿವಿಂಗ್, ರಿಪೀಟ್ ದೀಸ್ ವರ್ಡ್ಸ್ ಆಫ್ಟರ್ ಯುವರ್ ಟೀಚರ್. ರಿಪೀಟ್ ವಾಟ್ ದ ಪ್ರೊಫೆಷನ್ಸ್ ಈಸ್ ದೇರ್, ದ ಗಿವಿಂಗ್ ದ ಪ್ರೊಫೆಷನ್, ದ ಗಿವಿಂಗ್ ದ ಗಿವ್ ದ ಪ್ರೊಫೆಷನ್ಸ್. ಸಿ ದಿಸ್ ದಿಸ್ ಆಲ್ ವರ್ಡ್ಸ್ ಆರ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಟು ರೈಟ್ 5 ಟೈಮ್ಸ್ ಬಿಕಾಸ್ ದೀಸ್ ಪ್ರೊಫೆಷನ್ಸ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಲರ್ನ್ ದ ಸ್ಪೆಲ್ಲಿಂಗ್ಸ್ ಆಫ್ ದ ಪ್ರೊಫೆಷನ್ಸ್ ವರ್ಡ್ಸ್. ಓಕೆ, ದ ಸಿ ದ ಫಸ್ಟ್ ಒನ್ ಇಸ್ ದ ಸಿ ಡಾಕ್ಟರ್, ನರ್ಸ್, ಟೀಚರ್, ಫಾರ್ಮರ್, ಡ್ರೈವರ್. ಕಮ್ ಟು ದ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಒನ್, ಸೋಲ್ಜರ್, ಪೈಲಟ್, ಇನ್ಸ್ಪೆಕ್ಟರ್, ಪೊಲೀಸ್ ಮ್ಯಾನ್, ರೈಟರ್. ಕಮ್ ಟು ದ ಥರ್ಡ್ ರೋ, ಸಿಂಗರ್, ಆ್ಯಕ್ಟರ್, ಡ್ಯಾನ್ಸರ್, ಶಾಪ್ಕೀಪರ್, ಲಾಯರ್. ಓಕೆ, ದಿಸ್ ಒನ್ ಇಸ್ ದ ದೀಸ್ ವರ್ಡ್ಸ್ ಆರ್ ದ ಹೋಮ್ವರ್ಕ್ ಟು ಡಿಯರ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್.
You have to learn the these profession with spelling. Okay, come to the next one. Ask these riddles in the class. Riddles means gadegalu. In your classes or in you ask to your friend or in brother or sister, you ask the riddles and they give the answer. Okay. Yes, I look after students. I teach poem and lessons. Who am I? Once again, I look after students. I teach poem and lessons. Who I am? Tell me, students. Yes, teacher. Teacher look after the students and teacher teach the poems and lessons. Okay, the first one is the teacher. You have also ask the riddles to your friend or brother and sisters. Okay, the B. I look after patients. I give them medicines and keep their beds clean. Who am I? Tell me. I look after patients. Now patients not continue. I give them medicines. I give the medicines and keep their beds clean. Who am I? Tell me. Who are taking? Doctor? No, no, no. This job will be go to the nurse. Nurse look after the patients. Nurse give the medicines and nurse keep their beds clean. Okay, the second one is the nurse. N-U-R-S-E. You have to write down the nurse. See, okay, the first one is the teacher. Sorry. Take the pencil and write down. The first one is the teacher. T E A C H E R. The teacher. The second one is the nurse. Second one, B N U R S E. N U R S E, nurse. Okay, the third one, I manage an airplane. I fly in the sky. Who am I? Tell me. I manage an airplane. I fly in the sky. Who am I? Yes, pilot. P I L O T. The third one, C P I L O T, pilot. The fourth one, D. I grow vegetables and fruits. I have cows and oxen too. Who am I? Once again, I grow vegetables. I grow vegetables and fruits. I have cows and oxen too. Who am I? Tell me, tell me. Yes, farmer. F-A-R-M-E-R, farmer. The last one is E. I sell different kinds of things. I have my own shop. Who am I? Once again, I sell different kinds of things. I have my own shop. Who am I? Tell me. Yes, shopkeeper. Okay, shopkeeper sells different kinds of the things. Shopkeeper have their own shop. So last one is the shopkeeper. S-H-O-P, shop. K-E-E-P-E-R, shopkeeper. S-H-O-P, shopkeeper. K-E-E-P-E-R. You write down neatly in the book. Okay, dear students, this one is the homework. You already learn the story and learn the meaning of the story. Okay, and also enact the story
page number 120, the last page 123 is the ask the readers and write down their names, and also is the repeat the words that giving the professions of the names. You have to learn the professions of the name and also spellings, and also you have to write down 5 times. Okay, dear students, this is the class to the second part of this lesson. Next, I continue the class in part 3. Okay, dear students, complete your homework. Bye. Thank you. Take care.